nosotros vamos a hacer el arroz de café. Para las personas que son amantes al café, espero que les guste y es un arroz aliñado muy bueno. Bueno, los ingredientes son 2 cucharadas de café instantáneo, así de este tamaño la cuchara, una cuchara sopera. Un pocillo de arroz, cabello de ángel una tacita, cebolla de huevo una picada en cuadritos, 3 cañas de cebolla larga, media libra de carne de cerdo en cuadritos, 2 dientes de ajo, 3 tajadas de jamón, 2 cucharadas de azúcar así de este tamaño, una cucharada de sal bajita, dos cucharadas de salsa soya, un pocillito de uva pasa, maní y aceite un poquito. Empezamos con la preparación. Echamos un chorrito de aceite, agregamos el arroz, que son más o menos 450 gramos, lo revolvemos, que le quede bien impregnado el aceite, es para sellarlo. Agregamos los 2 pocillos de agua ya caliente, de la misma medida del pocillo del arroz. Acá están los 2 vasos de agua. Revolvemos. Agregamos la cucharada de sal bajita, las 2 cucharadas de soya, agregamos las 2 cucharadas de café, instantáneo. Revolvemos. Agregamos la carne de cerdo ya picada. Revolvemos. Agregamos 2 cucharadas de azúcar de este tamaño. Agregamos las uvas pasas. Mientras que va hirviendo, entonces vamos a sofreír la cebolla en un poquito de aceite con los 2 dientes de ajo. Acá está la sartén, le echamos un poquito de aceite, agregamos la cebolla de huevo y la larga, ya picada en cuadritos. Y agregamos los 2 dientes de ajo triturados,
le agregamos un poquito de sal. La revolvemos. Hasta que quede bien cristalizada. Mientras se está haciendo la cebolla, entonces colocamos los fideos en poquita llama, sin aceite para que no quede tan grasoso. Se van revolviendo hasta que queden bien doraditos. Seguimos con las 3 tajadas de jamón y las picamos en cuadritos. El jamón se echa ya al final cuando el arroz esté seco. Los fideos ya están doraditos, se agregan cuando el arroz ya está seco. Entonces los agregamos, los revolvemos. Que queden bien incorporados. Agregamos la cebolla. Revolvemos. Agregamos el jamón ya picado en cuadritos. Lo revolvemos. Y al final agregamos el maní. Agregamos el maní y lo revolvemos. Que quede bien incorporado. Ya quedó listo el arroz de café. Hoy me despido, espero que disfruten esta receta y nos vemos en el próximo video. Que el Señor me los bendiga. Chao.